hablar una tercera idioma durante este crucero, así que solo diré una o dos cosas y si tenéis preguntas, por supuesto, podéis venir a verme. Okay, just a couple of general informations about the boat before we start. If you need to use the bathroom, there's some at the first floor at the back next to the stairs, and we also have a bar at the first floor if you're hungry or thirsty. Alors avant de commencer, quelques informations générales sur le bateau. Si vous avez besoin d'utiliser des toilettes, il y a des toilettes au premier étage au fond à côté des escaliers et nous avons aussi un bar au premier étage si vous avez faim au soir. And now that we got that out of the way, we can officially start this cruise. Et maintenant qu'on a parlé de tout cela, on peut officiellement commencer cette croisière. And we're going to start where everything began in Paris, the islands of Paris. On va commencer une petite activité ici à Paris, because yes, at the center of the Paris, in the center of the Seine River, you will find two islands. And the first one is right behind you, and this is City Island. Et oui, au centre de Paris, au centre de la Seine, vous allez trouver deux îles. Et la première se trouve juste ici, derrière vous, et ça, c'est l'île de la Cité. And City Island is very important for the history of Paris. Cette île de la Cité que s'installèrent les premiers habitants parisiens 3 siècles avant Jésus-Christ. Et ça, c'était la tribu des Parisis. And I don't know if you've noticed, but Parisi sounds very similar to Parisians. And that is because the Parisi tribe actually gave its name to the city of Paris. Et cette tribu des Parisis, en fait, je ne sais pas si vous vous rendez compte, mais son nom est très similaire à Paris Jacques. Et en fait, ça c'est parce que la tribu a donné leur nom à la ville de Paris. And now everyone, if you look at City Island, you'll notice a long stone bridge going through it. Et si vous regardez encore une fois l'île de la Cité, vous allez remarquer un long pont en pierre qui la traverse. And this en bois, il y a des maisons et des magasins dessus. Le problème avec un pont en bois, c'est que quand il y a un feu, à la fin, il n'y a plus de pont et les bâtiments tombaient souvent dans la Seine. Alors ils ont décidé de construire un pont sans bâtiment dessus et fait en pierre. And the new bridge was built by King Henry IV. Et ce pont a été construit par le roi Henri IV. And there's a little story about this bridge. You see, if you look closely at the bridge, you'll notice that there's quite a bit of faces along. And they say that when King Henry IV wanted to build his bridge, well, because it was the first bridge made out of stone, most people did believe it was going to hold. So when he finally built his bridge to suit vengeance on all those that... Et en fait, l'histoire veut que quand le roi Henri IV voulait construire le pont neuf, comme c'était le premier pont construit à Paris, la plupart de ses amis extrémistes ne croyaient pas que le pont allait tenir. Alors qu'on a enfin réussi à construire le pont neuf, on se vengeait de Paris. And it's called the Latin Quarter because it's here where the first universities of Paris were built. Napoleon, yes, I heard it. Napoleon, and it was actually Napoleon III. Et en fait, c'était Napoléon III. And now that we're getting closer, you can clearly see the imperial ends on the side. Et donc, on se rapproche de l'autre. Ahora la catedral Notre-Dame. And now on your left, you can see the Gothic Notre-Dame Cathedral, la cathédrale Notre-Dame. It took almost 200 years to build this cathedral, and she's mostly known for her statues, her gargoyles, and her giant rose. Et ça a pris près de 200 ans pour construire cette cathédrale. Et elle est notamment connue pour Okay, so it looks like we're going to make it all right, and that is a good thing. And now, on your left, the beautiful rose of the cathedral. The rose is composed of 32,000 pieces of glass that have been stained different colors. Vous allez voir un petit objet en or. And still on your right, you'll see our building with big windows at the top. Et encore sur la droite, vous allez voir un bâtiment avec des grandes fenêtres en haut. And this is the Silver Tower Restaurant. And it's one of the most oldest restaurants in Saint-Louis. And St. Louis Island is considered the calmest and most elegant place in Paris. Et l'île Saint-Louis est considérée l'endroit le plus calme et élégant de Paris. And of course, with all that elegance comes also a magical place. Et oui, l'île Saint-Louis est un peu chère, un peu beaucoup, mais c'est aussi un endroit magique. And it's magical because there's an urban legend about al lado de vosotros
todos vuestros deseos se realizarán. So now everyone, it's time to change places if you need. C'est le moment de changer de place si vous avez besoin. And I'll put a little bit of music to get you in the mood. Et je vous mets un peu de musique pour l'ambiance.